Tabungni Tripurani trending video wngkha mwtai manlaimani. Amoni bising tabuk je trending o choli tongma wngkha baba goriya hani peplai nokhorui nukjakmani. Amobo sindul phuljakhai mokol gwnang hai kesi. Haidike salainai muintwi tebo kaham khe kok. Tei salainai Nepal o plane crash wngmani patimung no twi. Hwnkhe norok naitongdi ani channel no paya sa. Aw tabuk norok nukha na news channel logo trending wngwi tongmani tai news reporter rok bodol bodol khe thangwi news cover khaimani. Mo wngkha Pitra o baba goriya mwtai hani peplawi mikhumung hai khe nokhorui phaimani. Amoni thekebo tebo wananani kok wngkha hani chikonsa mikhumung hai khe nokhorui phaimase torte torte 2 sopta ni pore khe kotorma wngwi torkha. Tei nokhorui phaimani mikhumung hai baba goriya ni talka tei mwkhango sindul swijak khai mokol bai bukhukni kaya bo rwjak tongo. Sindul phuljak mang no nwgwi koktoma thumnai mwtai manai Gangadevi no swngkha amo kinong phului rw. Afuru bo saka amo bo phulya hani nokhor purui no sindul phuljak hai khe mokol ni mari rok rwwi nokhor hinui bo saka belai no wananani kok. Ayang hwnkhe Nepal o kaisa khá khamani patimung patwi thangkha. Amo wngkha Kathmandu ni simi Pokhara hinui kaisa jagao flight birsa thangmani jorao hor nangwi aro kajak 18 jona thwkya. Tei o flight ni pilot simi Vanchikha hinui koktoma o sai mano. Belai no khá khamani kaisa news kasaui phaikha. Amsa kok sawleng ani video no ma pari sinai.